Эҫе ҡоя, йылға сылтыр ялтырай нурҙар, нурҙар йылғалай йылмайыу. Сәләм, беҙ рәссамдар. Бейеүселәр ҙә түгел, йырсылар ҙа түгел. Беҙ рәссамдар. Беҙҙең гимназиябыҙ Ҡасим Дәүләткилдиев исемен йөрөтә. Ҡасим Дәүләткилдиевтең иң билдәле һүрәте. Зәңгәр күлдәкле башҡорт ҡыҙы. Һәм билдәле булмаған һүрәттәре. Ҡыҙыл күлдәкле урыҫ ҡыҙы. Һәм йәшел шортиклы малай. Милләте билдәһеҙ. Быйыл бөтә Рәсәй халыҡ иҫәбе үтәсәк. Беҙгә һәр бер кеше мөһим. Һаумыһығыҙ! Минең исемем Азамат. Мин был донъяға саф мөхәббәттән килгәнмен. Бәлки мөхәббәттәндер? Бәлки мөхәббәттәндер. Бына мин яңыраҡ ҡына бейеү конкурсында ҡатнаштым. Рита апай, бына һеҙ йыл һайын байыу конкурсын үткәрәһегеҙ. Әйҙәгеҙ быйылғы йылдан алып рәссамдар конкурсын үткәрә башлайыҡ. Ә исеме уның булыр. Егеттәр, ҡыҙҙар, беҙгә был уйынды еңер өсөн үҙебеҙҙең амбициялар күрһәтергә кәрәк. Бына, мәҫәлән, кемдең командала Радий Хабиров булғыһы килә? Азат, ә һин ни эшләп ҡулыңды күтәрмәйһең? Минең Хабиров булғым килмәй. Минең Миңнеханов булғым килә. Илшат, һуң һин бит үҙебеҙҙеке. Әбйәлил егете, һин ни эшләп ҡулыңды күтәрмәйһең? Мин бында уйланым да. Минең Владимир Путин булғым килә. Ә нимә? Улай була инеме әллә? Улайһа мин Ангела Меркель булғым килә. Тип һуң, Ангела Меркель ҡатын-ҡыҙ ҙа инде. Уларҙы Европала белмәҫһең. Бәлки ул да бала сағында минең кеүек дин булғандыр. Әйткәндәй, ҡыҙҙар, егеттәр, Илшат Әбйәлилдән, ә мин Нәзилә Архангел районы Оҙондар ауылынан. Оҙондар эргәһендә нимә, ҡыҫҡалар ауылымы? Егеттәр, ҡыҙҙар, ә һеҙ беләһегеҙ микән? Ваҡ бәлеш эшләй. Кем? Ваҡ инәйҙәр, ваҡ ҡына ҡулдары менән. Егеттәр, ҡыҙҙар, ысынлап та кем нимә әҙерләне? Мин бәлеш әҙерләнем. Аделина, һин бит ул бәлеште былтырғы шәйем ҡәҙерләгәйнең. Бәлки иҫкереп бөткәндер инде? Юҡ, иҫкермәгән. Уны беҙҙең мәктәптең ашнаҡсылары бешергәйнеләр. Эйеме? Ә нимә улай була инеме әллә? Улайһа мин кекс бешерәм. Юҡ, егеттәр, ҡыҙҙар, улай булмай. Был бит һеҙгә тәмле тамаҡ тапшырыу түгел. Был шаяниум. Бында шаяртырға кәрәк. Беҙ әҙерләнек бер-ике шаяртыу. Йә, күрһәтегеҙ. Бүреләр төркөмөнөң солисты Илшат Абдуллин интервью бирә. Илшат Абдуллин концертта. Илшат Абдуллин ҡышҡы Йәнсура урманында. Дуҫтар, ә һеҙ беләһегеҙме кем сәк-сәк эшләй? Кем? Саҡ-саҡ туған балалар бәләкәй ҡулдары менән. Сығышыбыҙҙың аҙағында нимә әйтке килә? Уйындың темаһы хәрәкәттә бәрәкәт. Жюри ағзалары, беҙҙән хәрәкәт, һеҙҙән бәрәкәт. Һеҙҙең менән рәссамдар командаһы булды. Беҙ күтәрмәйбеҙ, беҙ төшөрәбеҙ. It's my